Tumahan kita? Hala, ang pangit na naman, Kylie. Tita Lai, tuwan mo ko ah. Saan? Oh, sunod, sunod, please! Galaw, galaw, mga mami! Teachers, galaw! Go, mami! Go, blue team! Galaw, galaw! Oh, yeah! Go, go, go! Yes, go! Ken, what? Up, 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 go! Let's go, team! Sabagin! Go, go! Go, mami! Sa likod! Hey, hey, kembot, kembot, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Ay. Mami, galaw! Sayang ang effort! Sayang yung tayo nyo rito! May papremyo daw po! Ako'y MC ka, tagalaw sa hey! Go! Kids! Go! Three! Magaling nila, mami! Daddy! Galaw! Ah, sabay-sabay! Yeah! Ang mami ang eskulan natin, hindi bata! Galaw! Galaw! Andahan! Oh, very good. Di pa natapos. Energy. Mga mami, daddy. No, mami, daddy, ready na kayo? Advisors? Yeah. And then, woo! Mga mami na kayo, hello? Pagurong-gurong ko konti. Mga bata, urong kayo. Mamaya kayo dyan, mamaya. Si mami hindi nakikita. Yung blue. Go, mami! Woo! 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 Go! Alon! Hey! Hey! Diniti na kayo na lahat, mga finger! Yeah! Galing! Wow! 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 Ah! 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 Yeah! Hey! Wala ba mga kamay? Very good! Nice one!
Nag-aaway pa eh, no? Pa, buhatin mo na si Kyle. Talo ka agad? Okay, sabihin mo po muna ako. 5, 4, 3, 2, and 1. Meron na ba? Meron na ba? Hold po ulit. Hindi kinaya. Okay na po, game 1. Okay na? Hindi na tayo. Okay na po? Ready? Ano nangyari? Nagalaw kasi si Kyle. Namalan. Talo sila. Nagalit pa yung nanay niya. In a world that's vast and wide, there's a place where she can hide. With arms open wide and hearts so true, family's love will see her through. When the days are dark and the nights are long, in their embrace she feels so strong. Through every storm